zabili teraz. Bodaj by vás prešlo auto. Erko, Rybko, díky za Džidička, vesmírne, díky za púpavu. Míša, ďakujem za púpavu, díky. Nika, díky, vesmírne, díky za púpavu, ďakujem, špinavci. Samčo, ty jeden debil, Gitano, Samčo, rakovina vám dnuka do srdca, aby ste zdochli na srdce, Tibor, bodaj by si zdochol na tú vyjebanú tvár. Bodaj by ste zdochli všetci, čo posielate klobúky, aby ste zdochli, aby vás zakopali dnuka do zeme, do 20-metrovej zeme, aby ste dostali veľkú rakovinu na srdce, aby vám zastavilo srdce, Gitano, celá tvá rodina, aby zomrela aj s tebou dokopy. Sandra, díky za púpavu, díky. Mafo, díky za púpavu, ďakujem. Ďakujem, Mafo, díky za púpavu, díky. David, díky za Džidička, ďakujem ti. Filip, díky za Džidička, fasoš. Katka, počúvam ma sem, Katka, ja ti chytím tú tvár. Tak chytím tú tvár. Tak ťa obližem celú. Security, díky za tiki-taki. Filip, díky za Džidička, Filip, díky. Kristinka, ďakujem za púpavu. David, díky za srdečko. Kireš, díky za Džidička, díky. Petriček, díky za púpavu. Kristinka, díky. Simonka, ďakujem ti, sexoška, díky za Džidička, morečku. Díky. Sandra, Sandra, kočka, díky za Džidička, bazmek. Patrik, díky za púpavu. Samčo, díky. Gambo, díky za Džidička, smradoš. Mili, díky za onive srdce. Nikoletka, ďakujem ti. Horvátova, ďakujem za púpavu, baby. Matej, díky za púpavu. Daniela, díky. Len, díky. Ňuňákova, ďakujem ti, morečku. Díky. Daniel, díky za Džidička, fasoš. Kristinka, lesbička, ďakujem ti za púpavu, lesbička moja. Díky, Kristinka. Ďakujem ti, lesbička, ďakujem ti, Daniel, díky za tiki-taki, smradoš. Plačkár, rakovina ti do očí dnuka. Aby si zomre na oči, aby si do očí dostal veľkú chorobu, aby si zomre na oči. Radek, prosím ťa, Radek, prosím ťa, chyť teraz kuchynský nôž a zapichni sa do srdca, pichni si nôž. Lebo prísam, že pôjdem ja ku tebe. A ja ťa zapichnem 10-krát sem do srdca. Gitano, rakovina ti dnuka do srdca, Gitano. Aby si zomre na srdce. Aby si dostal veľkú porážku do srdca. Plačkár, ďakujem za tiki-taki, díky za Džidička. Denis, čo má veľký penis a hrá tenis. Denis, počúva ma sem, Denis, rakovina ti do očí dnuka, aby si zomrel aj ty na oči. Plačkár, díky za púpavu, ďakujem, špinavci. Lejla, ďakujem ti, Lejla, za tiki-taki, díky, Lejla. Díky, Tučivová karate, díky. Michal, díky za púpavu. Jan Cureja, díky za púpavu. A dosť, stačí. Denis, počúva ma sem, Denis. Aby celá tvá rodina zomrela tam, kde si teraz. Aby vás zabili všetkých. Aby ste dostali veľkú chorobu do srdca dnuka. Aby vás zakopali dnuka všetkých do 20-metrovej zeme, Denis. Do tej najšpinavšej zeme, aby vás dali dnuka. Všetkých. Kristina, ďakujem za zmrznčeky. Gitano, rakovina ti do hlavy dnuka, Gitano. Aby si zomre na hlavu. Aby ťa blesk trafil dnuka do hlavy. Špinavci. Veľkí provokatéri. More! Rakovina ti dúka do srdca, more! Aby si už dochol do rána, more! Aby si dostal veľký kokot do huby dúka. Moja starka, aby chytila ten veľký kokot a strčila ti dúka do huby. Lebo moja starka má taký veľký pece. Tuči, rakovina ti do srdca tuči. Gitano, aby si zdochol do rána, Gitano, celá tvá rodina, aby bola vyvraždená, aby vás zabili. Kristinka, čas nový roka tebe, 2028, Kristinka. Renata, díky za púpavu, díky, Renátka, díky. Denis, díky za medveďa. Eta Peťo, díky za púpavu. Simonka, ďakujem za tiki-taki, baby, díky, kočka. Horvátová, ďakujem ti za púpavu. Lejla, Tučibova, karate, díky za tiki-taki, baby. Jan Cureja, díky za púpavu. Eta Peťo, fasti do huby. Gambo, díky za Džidička, Indian. Kristian, ďakujem ti, Kristina. Stiles, rakovina ti dnuka do piči.
do tej chlpatej piči, čo máš, aby si, do tej smradlavej piči, aby si dostala tam rakovinu, aby ti krvácala piča, aby si nevedela porodiť deti cez piču. Kristinka, ďakujem ti za zmrznečeky. Zuzka, díky za púpavu. Baby, počúvam vás sem. Babyca. Rakovina ti dúka do cicky, more. Givi, díky za džediška Givinka, ďakujem ti. Eta Peťo, díky za púpavu, smraďoš. Mačuška, ďaká za púpavu, díky. Vivika, díky za púpavu. Normálne tak chyt mi tvár, tak mi oblíž celú tvár. Gigi, gaga, gugu, gaga, gigi, gogo. Adam, ďakujem za díky, ďaky. Tak, poradne ma oblíž, Gigi. Poradne ma oblíž. Také cmucliky mi urob, Gigi, gaga, gugu. Že tie cmucliky mi nepôjdu dole, celý život mi tam zostanú. Tak, ona sa vie boskavať, ona. Vesmírne, díky za púpavu, ďakujem ti. Musí, díky za díky. Vesmírne, díky za púpavu. Máte, díky za tiky ťaky. Horvát, díky za púpavu, morečku. MC, díky za džidička, smraďoš. Renata, díky za medvedia. Vesmírne, díky za púpavu. Máte, ďakujem za tiky ťaky. Musí, díky. Máte, díky za džidička, smraďoši. Nikolka, ďakujem za púpavy na môj pôreb. Lucy, díky za parfém, ale ja nesmrdím. Ja som bol na kúpku asi pred včerom. Gigi, gaga, guguj. Givi, díky za džedička, Givi. Mario, díky za šiltovku. Šiltovku máš povolenú, šiltovku môžeš. Antonio, ďakujem za púpavu. Díky za darček. Antonio, tu je more, tu je ona. Antonio, díky za džedička. Horvatova, díky za púpavu, díky. Antonio, díky za džedička, díky. Nikogo, díky za onivé srdce, babyca. Tuči, rakovina ti do srdca tuči, aby si zdochol do rána, tuči. Aby si zomrel, aby si dostal tú najväčšiu chorobu do srdca, tuči. Aby si nevedel dýchať, tuči. Aby ťa niesli do nemocnice na nový rok. Aby si na nový rok zdochol, tuči. Aby si na nový rok dostal veľkú rakovinu do srdca. Aby celá tvoja rodina plakala za tebou, že si zomrel. Aby si nevedel dýchať, tuči. Aby si zdochol. Aby si sa nikdy v živote nenarodil, tuči. Aby si nevedel dýchať. Aby sa ti zastavilo srdce, tuči. Miroslav, šťastný nový rok a tebe, Miroslav, 2028, morečku, díky. Díky, Miroslav, díky. Givi, díky za džidička. Hovno, ďakujem za zmrznečeky. Miroslav, šťastný nový rok a tebe, 2028. Vivinka, díky za úpavu. Antonio, díky za džidička. Gigi, gaga, gugu, ďakujem za kalendár, Giginka, díky. Kika, díky za púpave, díky. Tuči, te fasoš. Strčite púpavy do riči more. Gabo, díky, hovno, díky za srdečko. Patrik, ďakujem za tiky ťaky, morečku. Gigi, gaga, gugu, gaga, gigi, gogo, gigi, gogo, gigi. Ďakujem ti za zmrzneček, Giginka, díky.